Oh, nih. Jauh, nah, dilah dia. Nenek baca dilah dia. Lain tu ni, ya. Oh, mau ke boy ke luar negeri. Gila. Mana kasih dia main tuh, toko? Iya. Dasar hidupku jauh sengsara, rasa kecewa, sadari penyoba. Goyang anganku sadari pikiran, piaq ate ndeq kuat bau sampe, piaq ate ndeq kuat bau sampe. Baru audio siapa? Ini tidak beri. Ya, ngopi, guys. Tibit kumpul-kumpul batu mi, apa jatuh tahu ini? Bagus. Nih, kan kipas, minum. Edit Midang jok Markas Tembang Tunggal. Ini Coca-Colanya, ini Ghazali loh. Aneh. Parah itu tunggal, lalu kecerewet. Mana kan lagu asik-asik itu. Aneh kan, tadi Ranger ini kelar nganti ini. Ini percek cuma. Ini pengkerul udah percek enak. Gampang. Pasti sih dia mau pilih Bali. Lemah. Lemah. Nah, lupa kena lombok, Bang. Lemah, lemah. Lemah. Beli penonton kan ya. Udah ada kabur penonton nih bikin em nyanyi. Masih sunat kayak bare. Terus. Dan dia apa mau? Mana fansnya Ghazali? Mari dong merapat. Masih sekolah nih. Tamat nih. Apa jurusan kamu nih? Manis basene, oh ari, saq nyedaq ate terasa. Lelah lalo tiang, saberangan mesaq, mesaq. Angenan nie doang, maraq idap dengan jokang. Oh, angin sampean, salaman ku bani. Lalo ku berangen, angenan saq mesaq, mesaq. Lamun ku inget, oh ari, saksiku tebing lalo. Mana Ral? Ral. Apa namanya dia? Lalo tiang saberangan. Salam doe lengan nimpi, ya. Doe lengan nimpi, no. Tahu. Mesaq. Berangan mesaq. Nih, no request, request ini, nah. Ya, ini dulu nih malolos ini. Ah, nih, nih malolos dulu ini, nih. Nah, nih, nih. Oh, sekarang ulang tekan tepung ni. Lemah ni. Lemah. Ayo wah, kedopen no. Biase bae. Lamun aku inget, oh ari, saq nyedaq ate berasa. Lelah lalo tiang, saberangan mesaq, mesaq. Wah. Iya. Ini deman, ya kan? Nah nih, guys. Lagu Haran ni sambil dia, guys. Sekali tu. Ada tengah dia, wah. Selalu ulang ni pino jak pang pao. Berugat. Alam dua. Terus. Begini. Oh, lengi-lengi pokon pacu ni milik kaya. Mana yang kemo? Lengi-lengi pokon pacu dia lagi. Angkaq iya dia kasih request ni. Oh, apa namanya? Apa namanya, Bos? Oke, nah ni, lengi-lengi pokon pacu. Rapik, rapik soal tu. Rapik tu. Berapa muka sini? Araq, lebih rapik jelo Rizali. Pengopian, pengopian doang aneh nonton. Sebelah menyanyi main Mobile Legend. Saya pengen ngepes ke Zali ni. Oh, mati kipas ni. Ah, mati kipas ni. Bunuh dia. Au. Au. Bunuh dia. Nani, lah, mele mabar diraq de Ghazali. Ani. Legend. Legend. Aneh, ndeq ketaon, wah araq ketipung, wah araq tukang ketipung, te gaes ne. Lemaq aneh saq metaq-metaq. Terus. Terus, terus. Aro, tukang recek nih, tukang recek ke bikas lalu. Lah, kemana, mari kelalah. Wah, tah nanya. Ada. Siap, siap, siap. Dua, tiga, empat. Ya, vokal berembe ya nih. Lemah mainan gimana? Lemah. Ayo, ampun. Halo. Nih, ekor elo-elo. Korleko, Korleko. Aku yang kedek nih, Mak Lea nih. Ada Bapak Lea ini. Hah? Sila. Ini dah. Apa itu? Ada Mas Endra ini. Mas Endra ini, ada Mas Jali. Ghazali sibuk main game. Dengan request nih. Tulung timbang. Oke, oke. Sebentar dulu, guys. Nu Ghazali nih ya, selalu main game dan lawan nih. Sudah mati-mati kalah. Ini mati langsung. Itu Mas Rudi, sang gitaris Temu Karya. Si Rudi si anak alay, si anak encut. Salam nih, nih Rudi. Waalaikumsalam. Mene nih, beli betok dia nih. Aneh. Weh, Ghazali selalu main game nih, belum main dadar nih. Bakal kodeq Ghazali. Aneh. Betul deh. Itu biasa dikira apa dia? Nih, selingkuh doang, bro, gawe nih aneh. Ini kamu ngirim. Terkirim mana ini? Ah. Sambut, Ghazali, sambut. Wah, dia sambut, wah. Informasi langsung. Langsung, langsung. Modus lagu Endra ni. Ngurean live TikTok tie. Hai Pipen seni leq Boroq. Gitaris ni. Maling. Ya, mesti araq update, araq ngepes dengan. Ini ndeq araq Ghazali bae, ite ndeq ngepes leq nie. Ndeq ngerek ni HP no selingkuhan doang si rumunan ni. Kan bengaq penoaq berembe ni. Ayo, lamun kasar ya, layan ni. Oke, guys. Tembang tunggal cek sound, guys. Tapi kena hujan, guys. Lima, oh iya. Lima anu, anu, lima. Maaf. Beli. Ghazali ini enggak doang, bro, gawe Ghazali ini. Main, guys, Aldos. 500 tak nih. 500 MB. Aku empat kali udah mati nih. Sing kembe. Masih muda. Halo. Apa, apa SMS baru? Apa SMS? Halo. Halo. Araq kamu SMS baru? Araq kamu SMS baru? Oh, pergi bentar aku, nah. Oh, tahu berarti SMS mana? Berarti tahu SMS aku nama ni. Hah? Kan anu, masih kan apa, Mas? Kan apa? Ah, ini dong ada wong kan ujan. Wong kan banget ini. Engkah ujan. Oke, guys, bareh, bareh de serioq leq YouTube ane, guys. Ghazali si anak rantau. Maling sniper tuh. Huh, lemah. Ya, lemah. Oh, ulang, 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 ulang. Ini ulang terus, bae. Halo. Hai. Waalaikumsalam. Sogol ke pintu, halo. Oke. Selamat lanjut nggih, Datu. Ah, ini kawan-kawan sudah datang baru ini bahasa gaul no. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angkat mudi leman, oi.